Albertine. Tuniki kiki gukomanga. Wabike mu masafuri. Uragarutse tena. Kandi inda yawe ni unanga. You think say they wise? That's for sure. Bundi nana kubuza. Wageza ngo kagatebe nakabitse kure. Kaboretse ngwereke. Akigabo. Ukuze uri kureba umuntu uri gukomanga usohoka nyine be ngugiye gukubita mu mutwe. Nubundi nani ndi kuzanye. Ndabizi muje mu rukuzanwa ninde. Ngira. Nguhe bihe biryo. Gore warari. Gore wa. Kuri hano si ni urarya. Ariko abagabo bikigeba akoze kumugira agasuzuguro. Umugabo w'umugore arahari ngukeneye umugabo ari uhari. Ndi gushaka amagore wawe. Ngo mubwira ibyo warakumbye cyangwa ngorera ibyo bari kumukorera. Aguteza amatwi. Ariko shakoye. Uwo narasiguye. Agira ngo inyondo ndi hari. Uretse. Wowe gwanisha amabuye. Oya, kaburetse. Kana gasuzuguro. Ni tabe fande kandi. Kana gasuzuguro. Yes afan. At this moment to be nipped. What? Sawa kandi turaje tubikurikirana. Eso. Fandi si nani? Wakigabo nako. Mayibobo sahurira hina fandi. Nakuba Wasanga. ndo mayibobo wakigabo. Oya. Ile nagiraga ngo kagutegurire ariko ubundi bwo umushyitsi abagomba no kwicara. Ino hano se. Kaguzanye agatebe wicaye. Wona agatebe cyagena ari ngazanye nagiraga ngo wicare. Wona hago wamenye ibyabaye. Sana nkwereke se. Oya numesize uko go ukicara. Kwa wakigabo. Ekura. Nose kwicara bihuriye no gufata intebe. Yicaze ho nyoko. Nakubajije umugore wawe ari. Yanjye se. Yanjye yamara. Urana guvura mukanya nari maze kurya. Kurya. Carasigira vuba. Carasi. Aya nagiraga gutegurira ibya. Ndikubashije ibyo. Carasi. Kundi waraye mu nzoga. Waraye mu nzoga. Oya. Ako muguri nafite igisu. Ni guteteka akarya karinda yabimara. Simba nguzimane businda gwikira. God have mercy. Cyangwa reka. Oya. Carasi rambura byo biguru. N'urugorano bacuruza imbetezi umuntu wenda yakurengeraho ibyijana. Oya. Wakigabo uri kubona ndi guseka. Oya. Uri kubona ndi guseka. Mukanya n'indakarura kuramo inkweto. Inkweto se? Urambye kandi. Oya nose kwa muganga banyandikiye imiguru 5 nose uruko byashoboka kuzikuramo. Ntabwo byashoboka. Ukanya amaze kukubwira ngo nyine ishaki ngo ryama nkayo. Cyo ni ikinyarwanda. Ariko none hana ese waryama nta buriri. Ye nakubajije. Oya umfase siba ujuramvugira umugore wawe ari he? Umugore wanjye ako buti yagiye. Yenza umugore wawe yagiye wakigabo kuri umunyagasusu. Ngo ko rigeze mu rutugu. Kamanza nanura kakaboko kugira ngo katagira kadahengama. Ndangiraho umugore wawe ari nende gusa. Ndangiraho umugore wawe ari. Kandi fande ndikumva yongeye kumpamagara ninongera kuvugana nawe ndagaruka ndi kuguhebeye. Fande nafanye se kibiri ko yazana imbunda. Yes. Hari akabazo ndi gukemura hano mu quartier. Arongeye se ka. Ndaje gato ndaje.
ndaje hari akabazo kabaye mu karitsiye kandi gukemura. Yesu wabikuye narigeze ngo urambiye mu muterera isari. Narigeze ngo urambiye mu muterera isari. Terera isari. Ubundi ufite imyaka ingahe? Bavuga Kiba. Safandi. Imyaka ingahe? Imyaka. Nta myaka ubu cyangwa mukore muri aya majipo. Nta myaka ubu ngubu nzigaranye usibye umufuka w'ibishyimbo ushize ejo bundi mu kwa gatatu. Angiraho umugore wawe ari. Angiraho umugore wawe ari. Undi gushaka. Umugore. Inakubarije umugore wawe na n'ubu utarambwira ahari. Cyangwa ari hano mu nzu. Kare wanjye se. Wajye pa bidire. Wanjye rero. Ushaka kwishima mu bwawe. Eva. Kubona ugusha ubwawe. Wajya urubaha n'abayobozi. Tuba turi mu masasu. Uri kunyibagiza. Taka. Tuba turi mu masasu mugasigara muri gukubita imyubika abagore banyu. Umuntu yaza no kubashaka mukanga kuberekana. Karara hasi. Ese uri kunyibagiza. Taka. Ugutuma ntanibuka neza. Amalaba. Ahantu ari. Ako yasize n'amazi umuntu yaguha akaburi gukaraba. Uko nakujyana muri kashiri wanjye. Ako ubundi ushaka iki? Shaka umugore wawe. Kandi urongera kuzunguza ibyo bikora. Ukumva. Wajye pa bidire. Kurira. Kasa karengane. Want problems always. Nakarengane. Oya reka manze njye kugira. Ubwo jye imbere tugenda. Reka nambone. Tuganda. Ine. Cyangwa ushaka mango. Ine. Ushaka mango. Umva fandi mba rero. Ziba. Look at my face. Reka twumvikane. Umugore wanjye rero ni isugi. Ubwo rero ine. Umugore wanjye acyari isugi. Kuri ubishaka bo wamanginga 5 Neshanu. Oya. Ntacyo. Ingo. Inko ajya bavuga inko. 5. Noneho Ajyo ntabwo numvishe neza. ukagira Umva siziba. no ni 5. Ni 5. Ubwo umugore wanjye wajya baracyari. Umugore wanjye aracyari. Aracyari isugi. Baraguri kumumenagura shari isugi. Aracyari isugi. Kuvuga ngo 5 gusa. 5. Cyangwa Imbere tugenda. si umuntu yagusaba n'imodoka. Oya wenda washyiraho intuza. Wenda washyiraho igihiri cy'inzoga. Oya umva. Yene umva. Oya ntuzi gufunga birimo. Wakongeza umva. Yewe noneho nakubwiye genda. Noneho ndamuguhera ubuntu. Ndamuguhera ubuntu ndakongeza n'undi. Oya Nyine. Shaka ndakara. Oya nyine nakongeza n'undi. Nyine zisi nyongezo. Undi hano ndasigara mayoboye. Umugore wawe nzagenda umva. Hasi hejuru. Oya none subu hasi hejuru. Nje mamagare ahubwo banzanire n'abesikote bo kundinda kubera ko ndi kubona uwo ufite. Ngenza ndajya ku mutumba. Hasi hejuru. Nzigenda igitoki cyandi ikinono. Yesu phone. Unyereze babahungu babiri. Arongese kandi. Hano hari akagabo kigize danje. Shaka ko mukanjyanira muhira kashiri wanjye. Hano hafi yo kumanuka. This man. Hano hafi y'uwanjye tu. So. Awe. Yes. Ngorere hano hari umusatsi. Rebere. Niba hari umusatsi. Wagiye. Ya.
niba baza bakagusanga hano uri kubyumva. Oya none se oya wibagiye gufunga idirishya. Umugore wawe ngomba kumusigarana. Ziko twebwe tuba kari akazi tuba turi gukora ubuzi ko tuba tudakeneye gukubita imyubi.